Dijo Keiko, si nunca ya nos enseñaron ya. Miremoslo. Vamos, yo lo mando vivo. No, hágale fuerza. Dice que va a cagar, yo creo. Mírenlo. Está como el tigre en Santa Julia. Que le pinte la punta, don. Que la punta del barrote, que le pinte al otro. Esta es la última generación de los ramos. Dice que anda remando en la pinche lancha. Mírenlo. Que el Titanic, ¿para qué ocupaba motores? Mírenlo. Póngale un tapón en el pedorro.